Ka Dorbar Raij Namdong deilang wa ka Elaka Nongjngi ynne i step da pynman ki ya ka yalang yow bynjur wei wow pyrchah yei phah pynman dorbar ka Administrative Officer AO ka JHADC ya u wa pait ne u caretaker ka chnong Thadmynri u Wel Bareh ha ka 25 tarik uni u bnai yow ap yei sur ki paidbah lada kwah sakhiat ki wow psiah cha ka Elaka Nartiang. Hadien wa ka JHADC da yoh ka ya ka chithi na u caretaker hajrong ini, wei kamjooh leh ka chithi wa da soi da kiwa chong chnong wa kwah ki wow psiah noh cha ka Elaka Nartiang. Ka chnong Thadmynri toh ka wym em waheh chnong de nadooh u snem 2021, hadien wa kani ka kam da poi ko cha High Court. Neibhah ka Raij Namdong kamjooh ka Elaka Nongjngi da ong kiwa kani ka chnong dang em ko hapoh yong ki, tangwa u waheh chnong warim da rah ya bor u ya kani ka chnong chapoh ka Elaka Nartiang. Da pyrchah leh wow pynman ya kani ka dorbar da u caretaker, neidaw wym phuye u pynbait ya u pud ka Elaka Nartiang wa Elaka Nongjngi, wei neiliang ka Raij Namdong kamjooh ka Elaka Nongjngi da ong kiwa toh u pynbait chwa ya u pud chwa wow pynman ya kani ka dorbar. Hei wow Daloi ka Nongjngi leh da pynche u wa nadooh wa wan chong chnong kini ki bru ha Thadmynri, toh deiwa tip u Daloi ka Elaka Nongjngi. Tangwa katni wan da ong kiwa kwah ki wow uiñ cha ka Elaka Nartiang, la kamwa jooh em ki hapoh ka Elaka Nartiang. Kamtæ da ong wa ini i phah pynman dorbar ka AO toh iwa leh kulmar, wei neiliang ka Executive Committee yong ka Raij Namdong, deilang ka dorbar chnong wa ki paidbah, yeiñ pyrchah ki yeini neibhah ka AO ym ap ko yei pynche yong ki kamjooh i pan pynche na ka, neibhah wa kani ka chnong Thadmynri em ko hapoh ka Raij Namdong nadooh nachwa hadooh katni. Chooh chooh da ong leh wa ya u pud ym phuye u pynbait da ki ar Daloi hadooh katni, wei da dawa wow pyndep chwa ya ini chwa wow rah ya ki chnong na kawi ka Elaka cha kawi, yow lait u mih iwon iwon i yaleh hapyrdi ki marjan chnong, yow lait hi leh na iwon iwon i mynsu mynsnam. Da e daw leh wa kattæ kiwa chong chnong da kulmar ki neidaw wa leh ka JHADC kawa khlem da bichar hok. Kamtæ da dawa wow pynsangeh yeini phah pynman dorbar ya u caretaker ka Thadmynri, wei lada mih i kulmar daw hap ka council wow bahkhlieh. Ni ka step da yoh yachem wa ki waheh ka Namdong. Kani toh da ya chong ya pyrkhat kam ka meeting, special meeting. Neibhah hadien wa da yoh ya ka chithi na ka council wa da phah pynman dorbar ya u caretaker yong ka Thadmynri ha ka 25 tarik. Tæ da phah chithi ka council cha ka Namdong, cha nga u Daloi. Tæ ni da yachem i ki nongchah khut. Neibhah i leh wa pynman i kani ka jingyachem toh sniaw lyngngoh i lane phylla i. Hadien wa da yoh pdiang ya ka chithi na council wa da phah pynman dorbar ya u caretaker yong ka chnong Thadmynri, wa pynman dorbar chnong ha ka 25 tarik. Tæ kani ka jingphah ka office wa pynman dorbar chnong caretaker hei ta Thadmynri, toh neidaw da thoh chia kawa toh neidaw wa ka chnong Thadmynri da dawa ko u psiah, kyrpad ki ka office wow psiah noh chapoh ka Elaka Nartiang katkam ki chithi kiwa da pyntip ka council cha nga kam Daloi. Tæ neibhah hachwa itæ, hadien wa da yoh i ka chithi, tæ na yong nga kam Daloi, ryngkat ka council da ya krehlang i chirup chirup. Wat council leh ymtoh de wa phylla, da tip i kawa toh ka Thadmynri waroh chi kattu em ka hapoh ka Elaka Nongjngi. Tæ kawa pynphylla droh toh wa na i daw wa ka council dang duk ko u pynman da ka dorbar ka Thadmynri, yow yoh i ka jingche. Neibhah na ka liang yong nga kam Daloi leh da dep i ka jingthoh, da dep pynche cha council ha jingyatoh wa ka chnong Thadmynri. Tæ nga kyrpad ya ka council, ka office wa em burom, kawa pait ya ki elaka, ya ki chnong hapoh ka elaka yong i, u sniawbha man wow pdiang ya ka jingkyrpad ki yong nga kam Daloi, bad kamjooh leh na ka liang ka elaka, wa bichar bniah ya kani ka jingkwah yong ka Thadmynri. Neibhah ka wym em nongrim heiwon heiwon. Bad na council leh jan da tip bait ko wa toh wa ka chnong Thadmynri em ko hapoh Elaka Nongjngi. Tangwa pynphylla wan wa i leh wa ka council wan dang duk wan ko wow u li pynphah pynman da ka dorbar, khnang wa yoh yoh ki ka jingpynchia na ki nongchong chnong. Tæ ka jingsakhiat, nga kam Daloi wa da jooh pait, da jooh sumar, nadooh ki longchwa manchwa hadooh ka bteng ka katni. Da sumar i, da pait bniah i, da sumar i u pud u sam ya ka elaka, da synchar hapoh ki chnong ki thaw kiwa em hapoh ka elaka, katkam wa jooh man mynchwa. Hynrei mut kawa khyllipmat mih noh kani ka huri hura. Tæ ya kani hi na ka liang yong nga kam u Dolloi, kyrpad ka office ka krehlang ko wa i kam ka elaka bad chirup wa nga u Dolloi. Khnang wa yow lait iwon iwon i jingkulmar lane lait iwon iwon i jingyapher jingmut hapoh ka elaka yong i, wa pynbait ha katæ ka luti kiwa toh. Bad kawi toh ka jingkylli neibhah wa chi kattu da tip iwa toh ka Thadmynri em ka hapoh ka Nongjngi. Nadooh wa wan chong chnong ki hapoh u pud u sam yong i. Hadien wa da dep wan ki hapoh u pud u sam yong i, wan rep wan riang, wan chong wan sah ki, neibynta u rep u khih u khan ki. Tæ hadien wa da yabun ki da pynman ya ka kam ka chnong. Tæ da tip iwa toh ya ka chnong leh chwa sdang ya ka chnong toh deiwa tip hi ka elaka, deiwa tip hi u Dolloi yong ka elaka Nongjngi. Ymtoh deiwa tip u Dolloi elaka Nartiang. Tæ wa phylla wan katkam ka jingthoh na ka, katkam ka jingpyntip na ka office wa ka chnong Thadmynri, da wan noh ko psiah noh u uiñ biang, ka jingmut ka ktien uiñ biang mut kam ong sñiaw kamwa mynchwa toh ka Thadmynri em ko ha ka elaka Nartiang. Hynrei man wa phylla wa toh wa ka Thadmynri mynchwa ym ju em u pynhap ya ka hapoh elaka Nartiang. Syndet syndet mih noh ka jingdawa pynhap biang cha elaka Nartiang. Tæ nga na ka liang yong nga u Dolloi kyrpad ya ka office wa ya krehlang khnang wa yow u lait u thut lait u wit hei rukom synchar khadar yong nga kam Dolloi hapoh ka elaka. Tæ nga kini donhi ki message ka kyrpad ya ka office. Sñiawbha pdiang ya ka jingkyrpad yong nga kam Dolloi bad kamjooh leh yong ki khon ki elaka hi waroh wa ym hoi pdiang ya kam kini ki jingdawa. Ym hoi pdiang kam kini ki jingdawa na ka liang ki chnong, hynrei toh bichar bniah chwa ryngkat ka elaka iwon iwa toh iwon iwa lait. Tæ na ka liang yong nga kam Dolloi sñiaw wa toh sñiaw khia hadooh katæ katæ lane mut sñiaw lyngngoh i leh wa ka jingdawa yong ka Thadmynri toh tip i nei daw. Nei daw wa ka chnong Thadmynri waroh chi kattu em ka hapoh ka elaka Nongjngi. Hynrei na ka yi ka daw wa pynman ya ka Thadmynri wa u kyrpad ya ka office wa u psiah noh chapoh elaka Nartiang. Tæ kwah u tip ya ka daw waroh neibhah wa tang ya ka daw lem tip, hynrei mih noh pynban kam kini ki jingdawa. Tæ nga na ka liang yong nga kam Dolloi waroh chi kattu da jooh bichar, da em i jingwit jingthut ha ki para jan chnong lane iwon iwon ki jingmynsñiawthooh. Na ka liang yong nga kam Dolloi chim khia wow pynbait, chim khia wow pynsuk, pynchong suk pynchong saiñ ya ki khon yong ki chnong ki thaw hapoh ka elaka. Tæ na ka liang yong nga da chim khia kat iwa ye wa lah kam Dolloi pynchong suk pynchong saiñ ya ka elaka. Tæ ka jingkylli toh wa nei daw wa ka Thadmynri wan man waroh chi kattu da man i kam chi bei kam chi khon chi pa. Hynrei mut wa phylla wan mut nei daw wa ka Thadmynri pynman ya kawa u dawa cha ka council mut khlem da tip ya ka dong i khlieh, khlem da tip i daw. Tæ la em iwon iwon i daw, jit toh pynpaw toh pynchia ki nei daw. Hynrei u ong heh wa ka Thadmynri em ko cha elaka Nartiang toh katæ toh ko bakla. Yoh leh se em ki yi ki daw na ka liang yong ka chnong Thadmynri. Jit toh nga kam u Dolloi wa synchar ki waroh chi kattu. Hawa em iwon iwon i kam yong ki, iwon jingeh yong ki, jooh wan ki cha ka office yong nga, wow ya pynbait, lane ya pynsut, ya syllok, lane iwon iwon i kam. Hynrei manda poi ha kani ka bynta, mut na ka liang yong nga kam Dolloi, ym em jooh jingtip, ym em u syllok chwa, lane ym em u tip yi daw, neibhah yoh leh se em ki daw. Tæ la toh em ki daw, khnang wa nga kam Dolloi yow tip o u bichar, yow tip o pynbait, khnang wa yow lait iwon iwon i kynrum kynram hapoh ka elaka yong nga. Tæ nga du kitæ hi kyntien, tæ wat kam ha ka juh chwa mkut, tæ kyrpad ya ka office wa em burom, wa sñiawbha bichar bniah neibhah na ka liang yong i da thoh chia i da pynchia cha council, ryngkat chi kattu leh council hi wa iwon iwon ki kam, ki jingyatoh wa ka kamram ki yong nga hapoh elaka, khamtam ka kam chnong yong Thadmynri. Hawa dep jied iwa chnong da executive cha council, wat ki record cha council da em hi, wa chiwon nadooh mynnu, nadooh mynnu em ka Thadmynri hapoh elaka Nongjngi, bad em hi mo wa toh wa ju em ka hapoh elaka Nartiang. Tæ nga tharai na council le jan em bait ki dkhot ha ka, mut suk bha ko u pynbait ini, wat kamjooh le na ka liang ka chnong Thadmynri le, kyrpad wa mut toh em ka jingsñiawthooh. Ni daw, man toh tip ni daw u lai ko cha, u kwah ko kyrpad ya ka council wa u lai cha Elaka Nartiang. Tæ nga du itæ i kyntien kyrpad ya ka office wa ym hoi pdiang kam ya kini khnang wa i kam ka elaka yow man i ku chong suk ku chong saiñ. To ha kani ka step na liang yong nga le, la du chimkti kong wa haraij, hu ya toh wa kani ka kam sar khadar hapoh ka raij, hapoh ka elaka Nongjngi, hapoh ka raij Namdong, khamtam hu ya toh wa ka jingyoh ya ka chithi lapoh ka JHADC lane lapoh ka EO wa pynman ya ka dorbar hapoh ka chnong Thadmynri, le mynta ka Thadmynri u lai noh ka elaka Nartiang. Ko pynlyngngoh ya nga wa chimkti kani kam man pait hini jingleh jingman yong ka, na liang yong ka JHADC chim bait ka i bor wa u leh ini kam. Kat wa kamtæ ka chnong Thadmynri em ko hapoh jingpait yong ka elaka Nongjngi, hapoh jingpait yong ka raij Namdong, bad hapoh jingpait yong ka chnong Namdong e waroh chi katæ. Chwa chong chnong ki hitai toh ka chnong Namdong e, e thaw ki u chong u sah ki u rep u riang ki waroh chi katæ. Waroh ki snem ku da lep lai chadien, ym em kawon kawon ka jingkrum kram, ym em kawon kawon ka jingawri awra. Pynban man hapoh ha kini ki snem ku khajiak ka mih snet kam kani. Rakat kamtæ nga le, nga le sñiaw pyrsah wa toh wa kani wa ka JHADC u li pynman ya kani ka dorbar heita hapoh Thadmynri, wow rah noh ya ka Thadmynri chapoh ka elaka Nartiang. Tæ nga le katu ong wa toh ini kam na liang yong ka JHADC sñiawbha kyrpad ya phi kam ki nongpynlai yong ka JHADC wa sñiawbha phi u pynbait chwa u pud u sam yong ka elaka. Wa toh na liang ka elaka Nartiang, elaka Nongjngi. Tæ lada ya iwan iwan wa tæ wa chah phiah hini hitai bynta i pdiang i, mem kutai i tæ. Tæ lada toh hap chi ka elaka Nartiang ym phær, la hap chi ka elaka Nongjngi ym phær. Tangwa nangkong chwa pynbait chwa kini ki pud ki sam yong ka elaka, ha chwa u rah phi ka chnong Thadmynri cha ka elaka Nartiang. Kani toh ka jingpyrchah liang nga le, na liang yong ka Raij Namdong waroh kawi jing hi pyrtuit yong ka raij, rakat kini ku heh chnong ku emlang chirup nga hini ku yinglang ni ka step hini, katæ toh ku kwah pynsñiaw. Tæ kat wa kamtæ, khnang yow dam em kawon kawon ka jingya huri hura, ka jingya khih win, ka jingya umsnam, ka jingya kulmar hini hitai, kani toh ka jingkyrpad. Tæ la jia wa ka JHADC lai bait ki, pynman bait kini ka dorbar khlem pep, la liang yong ka paidbah yong ka raij hi, lane la liang yong ki chnong hi ku em hini. Khamtam i ku em hini hi marjan hi, ka Namdong A, Namdong B, Mukhnang waroh kini ki marjan hini nongmih ka jingkrum kram hitai. Tæ kat wa kamtæ khnang yow lait kini ki wan ki wan waroh kyrpad la liang ka JHADC wow pynsangeh chwa syndon ya kani ka dorbar ha ka 25 tarik, i wow pynbait sam yong ka elaka. Katæ yow ya pait lang wa ni ryngkat wa u Daloi, ryngkat wa i, ryngkat wa ka elaka Nartiang, u di ya pynbait lang i khlem em kawon kawon ka jingya kulmar hapyrdi ni. La liang yong nga le kani toh kwah u pynsñiaw la liang yong ka Raij Namdong, hawi toh la liang ka JHADC, bad hijooh i por wa toh la liang ka District Council, bad la liang ka elaka i wa em u Daloi Nartiang, ka elaka Nartiang, wa ka elaka Nongjngi, i kwah i kani toh u pynbait chwa phi ki pud ki sam hi rukom wa toh, la lai ka chwa lai lem phær, kani toh ku nga kwah pynsñiaw hi pyrtuit yong ka Raij Namdong. To, wi toh hini ka sngi, na ka liang yong ka, hadien u da yoh ya ka chithi na ka liang yong ka District Council da e jingtip ka cha i ka Dorbar Chnong Namdong B. Bad kamjooh ni ka sngi na ka liang yong ka Raij Namdong bad chirup wa u Daloi da pynman ya kani ka meeting bad deilang wa ki waheh chnong wa em hapoh ka Raij Namdong da pynman ya kani ka meeting ni ka step. Bad hadien wa i da yoh ya kani ka chithi na ka liang yong ka District Council, dap jingsñiaw khia ku khro ni ma wa yoh ya katu ka chithi wa na ka liang yong ka District Council, na ka liang yong ka JHADC, da phah bait ko direct cha u caretaker yong ka Thadmynri, ha ku pynman u ka dorbar ha ka 25 tarik, katæ toh ka sngi nyngkong. Katkam ka jinglai luti hi, nga kam waheh chnong yong chnong Namdong B, da emlang chirup wa ka elaka, da emlang chirup ka Raij Namdong. Katkam ka jinglai luti hi, chem wa em i jingduna ne em i jingleh bor yong ka Council da leh ha kani luti. Tæ nga kam u bru wa kreh na ka bynta ka kam paidbah, wa kreh ha ki imlang sahlang bad u synchar ka chnong ka thaw, ym em jooh kwah u pynmih jingawri awra ha wa kreh i. Tæ kat wa kamtæ kani ka jinglai luti yong ka Council pynyoo em ka jingthut ne em ka jingtkoh ka jingpynlai yong ka. Neibhah lada ka hi e direct ko ya kani ka jingthoh cha ka Thadmynri, wa pynman ki ka dorbar chnong Thadmynri bad da pait ki lyngba ka jing majority wa kani ka chnong Thadmynri u lai ka cha elaka Nartiang, da em sa ka jingthut. Bad nga kam waheh chnong wa em ha kani ka thaw ne wa em ha kani ka chnong, teiñ sar wa lyngba ka jingni pynman dorbar yong ki hitai daw mih iwan iwan awri awra. Kat kamtæ nga phah ya ni ka message ko clear cha ka JHADC bad kamjooh cha ka District cha ka Jaintia Hills hi waroh kawi. Wa kamwa da na ka liang yong ka Raij Namdong da leh booh ko ya ka chithi ndooh nin ka sngi cha ka EO, hawa pynsangeh noh chisyndon ya kani ka jingpynman dorbar ta chnong Thadmynri. Tæ nga kam waheh chnong yong ka chnong Namdong B leh, u krehlang chirup wa ka Raij, u krehlang ha ka imlang sahlang. Wa lada ka District Council hi pynman kani ka dorbar, tip iwa daw mih i wan i wan u awri awra. Bad katto kamtæ lait ka khnang wa ka thma chnong lane ka thma yong ka elaka lane yong ka Raij u dam ko mih lane u dam u mih i wan wan i jingyamaya lane u dam u mih i wan wan i jingya, u dam u mih i wan wan i awri awra ha kani ka thaw. Nga kyrpad ya ka District Council wow pynsangeh ko chisyndon ya kani ka jingpynman dorbar heitai. Bad nga kyrpad na ka liang yong nga kam waheh chnong leh wa u pynman chwa ki ya ka jingpynbait pood pynbait sam hawa toh wa ka elaka. Neibhah nadooh ki boon boon snem ha ka jingpynbait ya u pood u sam yong ka elaka, ym em ye ki pynbait hadooh katni. Bad ha kini ki bnai wa da dep leh, na ka liang yong ka District Council da phah ko ya ka jingtip cha ki ar tylli ki elaka, elaka Nartiang, elaka Nongjngi, yow pynbait u pood u sam. Hynrei ha kani ka jingpynbait pood u sam ym em ye u pynbait. Katto kamtæ halor ym ye u pynbait, da ka District Council da pynmih ko da ka hukum da kam win wa ya ka Thadmynri u pynman dorbar, yow u e katæ ka jingdawa yong ka Thadmynri u lai ka cha ka elaka Nartiang. Tæ katto kamtæ na ka liang yong nga nga kyrpad chwa u chim chisyndon ya ka jingpynbait pood pynbait sam yong ka elaka Nartiang. Bad hadien wa da dep u pynbait u pood u sam yong ka Nartiang, wat ka chnong Namdong B lada hap ka cha ka elaka Nartiang leh, la toh ka bynta u hap i, ym em u sñiaw phær i, i ye u lai. Bad la ka chnong Namdong, la ka chnong Thadmynri hap ka cha ka elaka Nartiang leh, ym em phær. Hynrei kani ka jingkwah yong ka chnong Thadmynri ko em hapyrdi, ko em charud chitai, wa u kwah ka kawi ka chnong wow lai cha elaka Nartiang, kani ym ye pdiang. Tæ nga kyrpad sa chisien u e ini khubor, ini ka message ko clear cha ki nongpait ya ka JHADC, khnang u dam mih awri awra, kyrpad ya phi wow sangeh phi syndon ya kani ka jingpynman dorbar ha katu ka sngi, bad booh i leh lada mih i wan i wan i awri awra, lada ym ngait phi kani ka khubor, la mih i wan i wan i awri awra, yow bah khlieh kani ka sngi. Tæ i kam ki waheh chnong, ko em, ko pait ya ka chongsuk chongsaiñ, wa ym ye u bah khlieh la mih i wan i awra. Khublei chiboon.